Me i rite koe ki te manu rere tipione e tipira i te moana i Parenga e. Tēnā anō koutou. I haere mai nei ki roto i te marae o Ngāti Kuri o tēnei rohe o tō tātou motu. Me mihi kau ake, me tangi ā-wairua kau ake ki ngā tini tūpuna o roto tēnei marae o Ngāti Kuri. O tēnei pao nā te tupuna nā Titiwaitai me te Herewini Plant. He tikanga tēnei nā Ngāti Kuri, he tū e wahine ki roto i te marae me pao i mua atu i te tīmatanga te hora te kaupapa kōrero. Ka puta te kōrero a ēnei tūpuna i nuia mai ki a mātou. Kua kaumātu i tāwāhi noa atu e noho ana. Me hoki mai a koutou inui na mātou tēnā kōkota. I te wā o tōku nei whakatupuranga e whitu ngā maunga nei. I te wā o ngā tupuna e iwa ngā maunga nei. Tino nunui ēnā maunga hei whakamahana i tō mātou iwi i noho atu nei i ngā takutai o Pārengarenga i tērā wā. Nā, i a koe e kōrero mai nei e aha te painga mō tātou i ngā wā ki te haere mai, ko te rangatiratanga, ngā taonga o tātou tūpuna ki a tātou tonu nō te iwi Māori. E takoto e te kōkota e whakamahanatia nei i ngā hihi o te rā e poipoia nei e ngā rehutai o te moana. Ka tere, ka tere, ka tere. Kia mau ki a mātou i tēnei wā, te rangimārie, te aroha tētahi ki tētahi. Ko Ihu Karaiti hoki tō mātou Ariki. Āmine. Kia ora mai anō tātou te whānau. Tīmata tātou ināianei ki te ako i te waiata a te ko, mō te kokota. Kia mōhio tātou ki ngā tikanga o roto o konei i waenganui i Ngāti Kuri. Ka patai i te awa me pēhea rā? E mihi ā-wairua ana ki ngā tūpuna. Ki ngā whanaunga maha. Ki a koe te rangatira Herewini Brown. Mō ō tangihanga mō te taonga o te kokota. Ki a koe e Matiu Rata e whakapūmau nei i te mana motuhake o te iwi Māori i roto o Aotearoa. Nā reira okioki mai koutou katoa. Hei konei koutou mātakitaki atu ai i te onepū i te kōkota. Pārengarenga te moana i hoehoe ai i ō tātou waka tūpuna.